My people, my people, this matter don tie skirt o, the matter don tie wrapper, no be small thing, no be small wahala. Unto wetin we come dey hear like this so. Wunmi, Wunmi, where you dey now? Where you dey run dey go? Who dey pursue you? Who dey pursue you? Come back house now. Where you dey run dey go? Wetin happen? Wetin you do wey dey make you dey run kitikiti, dey run katakata? Eh? My people, no be small thing. As I hear this one, I say, yeah, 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 see Wunmi now o, don dey run o. Na you first talk say na you dey post, dey shout, dey do this one. Wetin come dey pursue you now wey come make you come dey run, dey run kitikiti like this? My people, no be small thing, no be small thing o. I say make I come gist una the yarnings wey e be say I just dey hear, my people. Good morning, good afternoon, good evening. If e be say you just dey jam us o, na Naija MGs TV. Abeg, make you help me, help me to subscribe to the channel and click on the notification bell, like and share the video, give me thumbs up and share for me. Yes, we dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. My people, we dey chook mouth, dey put for different tori, tata, follow for gist wey e be say e dey inside Naija, dey come carry give una, make una sef dey hear wetin dey sunu. No be small thing, no be small matter o. See Wunmi now don dey run o. DNA make Wunmi do, e don turn to another thing. E come be like say dem give Wunmi death sentence. Shey DNA go kill, go kpai Wunmi? I don first dey ask that question when people come dey drop comment, say I be bad person. Why I go dey think dey go like that? Make dem free Wunmi, make dem free Wunmi. Papa Mohbad na him no good. Papa Mohbad dey fight for property. If he come collect property, wetin he come say make him grand pikin do? The thing is that Papa Mohbad no fight for property yet. Wetin Papa Mohbad dey fight for na DNA test. Una remember say Wunmi talk say he no go do DNA test o. Say no dey do DNA for pikin and nobody fit force her to do DNA test. Na in-law come talk say, okay o, as you talk say nobody fit force you, we fit force you. You must to do that DNA test because no be only Papa Mohbad hand now na e dey. No be only Papa Mohbad dey request for DNA test for you. E come be like say na the whole world na im dey demand for that DNA test. So Wunmi, you must do DNA test. Wunmi come say, okay o, he don hear, but dem no go just use mouth tell am make she go do DNA test, say she no go do until dem give her court, dem bring a court order. Ehen, una know say court go come give her say, yes, we don give you court order now o to go do the DNA test. She say until dem give her, na im she go go do the DNA test. We come say, oh, no wahala. Na court order you dey find, you go see the court order. Now, my people, wetin we come dey hear on top our table say Wunmi is nowhere to be found. Wunmi don run kitikiti. E don run enter scatter. We no see Wunmi to give am court order. Hey, Wunmi no dey house to receive the court order, just as she first dey do ever since. Wunmi don disappear for house with pikin. Hey, now, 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 like this, court don say, oya, ngwanu o, as you saw say you stubborn, we go tell you say we get person wey be say e stubborn pass you. We go dey here until you come back to your house. You no go run comot for your house now. But my people, make I let una know say even if una stay for front of Wunmi house, dey wait for Wunmi until the time when e be say she go come. Me on my own, I no feel say Wunmi go come back to that particular house. So wetin una just need to do na to put am, if na the gate wey e dey there, make una put am for there, make e dey shine wo, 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 make everybody dey see am. Ehen, na wetin una go just stamp am put for gate. Who pass go dey see am, so that she go know say the matter dey very, very serious. Person wey dem suppose drag comot for there, the day when she go court, na that day dem suppose drag her do the DNA test sharp, sharp, sharp. If woman no get wetin dey hide, the thing is that I come dey reason this matter say, ah, ah, Wetin make Wunmi dey always run for DNA test, and yet Wunmi dey claim say na Mohbad e born for? If truly you know say you born for Mohbad, why then you come dey run for DNA test? When e be say you fit beat your chest, dem wake you for middle of the night, you fit beat your chest say yes, na Mohbad. Una remember say for courtroom, the time when e be say dem still dey go for coroner inquest, when they ask Wunmi one particular question, because of wetin Papa Mohbad talk for court, say e pikin tell am say Wunmi dey put something for e food, e go make am sleep, so Wunmi go come sneak go outside without e knowledge, without e consent. So na im make dem come ask Wunmi that particular question. Wunmi, after you know Mohbad, you don lie down with any other man? Any other man don cross you the time when e be say you and Mohbad dey as husband and wife? Wunmi keep quiet, e no fit see mouth take answer question wey dem ask am. So all those things dey make people dey believe say truly truly e fit be say no be Mohbad get pikin. But on my own thinking o, because everybody get im own thought, everybody get im own thinking. My own be say wetin me I dey feel, wetin I fit add join this matter be say Wunmi no actually know the person wey e give am belle. Na im dey make Wunmi dey fear. If say Wunmi really know the person, say yes, na this one na im give am belle, Wunmi for don do DNA test since. Wunmi no know the papa of that pikin. E no know whether na Mohbad get am o, whether na Sam Larry o, whether na Alex Oba Elegushi o, whether na Naira Marley o. E no know the person because there plenty when e be say e dey knack. There plenty wey dey chop her, so she no really know the papa. I believe say na the reason why Wunmi dey find am so so difficult for her to do DNA test, because normal woman being, normal woman, normal human being, I no see anything wey e dey wrong for DNA test. For many of una wey dey say why dem dey drag Wunmi for DNA test, nothing dey wrong. If na you dey that particular shoe when e be say your husband kpai in a way wey be say e no really dey clear, your father-in-law dey call you out for DNA test, say e no sure say na you, na e pikin, na im get that pikin, wetin you go do? You go fast fast do the DNA test because you trust yourself, you believe say yes, apart from your husband, no other man don lie with you, no other man don cross you. So because of that, you go beat your full chest to do am. You no even need to answer your father-in-law. Una see, my people, I go bring another gist. Thank you.